Hey, wazisusa inkulumo uTatuMosamseleku ngokuthi aposte ipicture yakhe kunye noSamkekhwela for the first time ku-Instagram. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke uTatuMosamseleku ke uyathanda uposta ifamily yakhe on Instagram. And lately uyathanda uposta uMacele. Ndabona ba lento kaMacele nokwamkela uwife number 5 hayi imkholisile shem, soze kuphinde kuthiwe uzawuyeka abe njengefurniture. Nayo into eyenzekayo ke uTatuMosamseleku upostile le picture nibonayo apha ekunye noSamke. Hayi ke abantu babhala ii-comments sana besithi kwakudala udlelezela ingane waqala ngale beyishaya isigubhu esontweni. Banengxaki abantu ngalento ba uSamke eyintanga yabantwana bakhe, usine umdala nakuye. So bathi noma Khumalo ke kucacile ba wamqala eyingane ngoba bathi lo wayebetha isigubhu esontweni. Siyayazi ke uma yena usivezele bayengumakhumalo lowo. Abanye ke bathi, don't you think you should be protecting those girls as their father, guiding them, not ukulala nabo? You should be ashamed of yourself. Yo, abanye ke bathi waze wangiphoxa mkhulu bengukuthembile. All this time you are on Snare's case about her life while you are sleeping with her friend. I used to like you kodwa manje bayabuza ke abanye ba uzayithola nini indlu eyellow for wife number 5. Abanye ke babetsho bemxelela ke uba uMakhwela must know that number 6 is coming. Bathi abanye hayi uzobe ena 15 years lo number 6. Abanye bathi hayi inobumamakhe usamthwele okanye usemithi lo number 6. He bethu nani kwabe kuthiwa it's giving father and daughter vibes. Now abanye abantu ke bethunani baye bancoma bathi guys zi-adults aba bantu, so ayikho sifuna thini ba abantu abadala silale nabo xa betshata abantu abatsha then siba nengxaki. Kwakhona ke nabaqaphele besithi she looks pregnant. Bathi ke abanye uphendula kuthiwa sebelekile. Now uMakhwela ke kudala ivakala lento yakhe yoba ebekhulelwe. Nami ke bendikhe ndayenza ii-videos ndithetha loo nto, and then kuthiwa ke ngoku ubelekile. Abantu bayabuza ba uphi. Khona ke ifoto yakhe ndakhe ndayibona kwi-Instagram stories, efoto icoke kwi-background uyabona uba ngulamzisi ubonayo ngokuya wayocelwa lamzi ngathi ugreenish, if ugreen upha I think ukokwabo phana. So ebefakile ke loo pic nobesuka evenkileni uyothenga idrink. Sambona mhlawumbi kwi-maternity leave ke, but ke kuthiwa ebekhulelwe and ngoku sebelekile. Kuthiwa kanye ke kule pic. Asiyazi ke bethunani noba ke kutyeba. Khe nitsho ke nake uba nicinga ntoni bethunani ngoTatuMosamseleku. Abanye bathi bambona ngokunxiba uskinny jean ba hey uyaspeeda sana, sebaleka nama-2K ngoku. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.